Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен коронавируспа кӗрешес енӗпе йӗркеленӗ рейтингра малти йӗркесене лекнӗ. Медицина ӗҫченӗсене хушма пулӑшу парассипе чи лайӑх ӗҫлекен виҫӗ регион хушшинче вӑл. Йӗркене пӑссан явап тытатӑн. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта маска тӑхӑнса ҫӳресси малтан сӗнӳ ҫеҫ пулнӑ пулсан, халӗ ҫирӗплетнӗ йӗрке. Улшӑнса тӑракан ҫанталӑк такӑр ҫул чӑрмавӗ. Республикӑра ҫӗнӗ ҫулсем тунипе танах шӑтӑк-путӑка та саплаҫҫӗ. Коронавируспа чирлекенсен йышӗ ӳсет. 1863 ҫынна ҫак амак аптратнине палӑртнӑ. Юлашки талӑкра республикӑри 76 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Пӗтӗмпе 559-шӗ ку чиртен сывалнӑ та ӗнтӗ. Иртнӗ талӑкра вӗсен йышӗ улшӑнман. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра республикӑри вуншар пӗрлешӳ пите хуплакан хатӗрсем кӑларма пуҫларӗ. Вӗсенчен пӗри – яхтинг предприяти. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе килчӗ. Ӗҫ тумтирӗпе хӳтӗлев хатӗрӗсем кунта тахҫанах хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ вирусран сыхланмалли маска ахальлисенчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл виҫӗ сийлӗ. Тутасем те калаҫнӑ чух питлӗхе лекмеҫҫӗ-мӗн. Анлӑ сарӑлнӑ хатӗрсем 20% таран сыхлаҫҫӗ пулсан, кунта ҫӗлекеннисен хӳтлӗхӗ 92%-па танлашать иккен. Вӗсене пӗр хут ҫеҫ усӑ курма юрать. Предприяти уйӑхне 3,5 миллион таран хӳтӗлев хатӗрӗ кӑларать. Вӗсемпе чи малтанах Чӑваш Ене тивӗҫтерӗҫ. Кайран ытти региона та ӑсатӗҫ. Паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче маска тӑвакансем пӗринчен нумай, анчах та хакӗ ҫапах та пысӑкрах теме юрать. Вот ҫакӑн пек промышленность енӗпе тӑвакан предприятисем ҫак маскӑсене пӗрремӗш, ҫак маскӑсен пахалӑхне хӑпартма май парать, иккӗмӗш, паллах, хакне чакарма май парать. Мӗншӗн тесен промышленность енӗпе тунӑ чухне себестоимость, ҫак маскӑсен себестоимости пӗчӗкленет. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек предприятисене эпир малалла та хамӑр енчен тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парса пырса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума тӑрӑшӑпӑр. Хӳтӗлев хатӗрсене ҫӗвӗҫсем мар, ятарлӑ оборудовани ҫӗлет. Ку вӑл предприятин ҫӗнӗ инвестици проекчӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме 40 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Маскӑсемсӗр пуҫне кунта медицина ӗҫченӗсем валли микробсем ларман пушмак та кӑларма пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Павел Иритков. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта маска тӑхӑнса ҫӳресси малтан сӗнӳ ҫеҫ пулнӑ пулсан, халӗ ҫакӑ ҫирӗплетнӗ йӗрке. Шупашкар ҫыннисем ҫак хушӑва еплерех пӑхӑннине мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслерӗҫ. Манӑн ӗҫтешсем те вӗсемпе пӗрле рейда тухрӗҫ. Малтанхи тапхӑрсенче лавккасемпе аптекӑсенче, халӑх турттаракан транспортра тата ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче хӳтӗлев хатӗрӗпе усӑ курмаллине аса илтернӗ ҫеҫ пулсан, халӗ йӗркене пӑсакансене явап тыттараҫҫӗ. Алӑксем ҫинчи ятарлӑ асӑрхаттарусем ҫынсене тимлӗрех пулма хистеҫҫӗ пулин те хӑшӗ-пӗри лару-тӑру ҫивӗчлӗхне халӗ те ӑнланмасть пулмалла. Мобильлӗ ушкӑн асӑрхаттарӑвне хирӗҫлеме хӑтланакан та пур. Тӗп пасар еннелле каякан сукмак хӗррипе вара сутуҫӑсем маска тӑхӑнассине кӑна мар, суту-илӳ йӗркине те пӑхӑнмаҫҫӗ. Юраман вырӑнта суту-илӳ туса саккуна пӑсакансем тӗрӗслекен ҫынсене курсанах таварне пуҫтарма васкаҫҫӗ. Анчах та ку кӑлӑхах. Кашнинех тытса чарса протокол ҫырчӗҫ. Транспорта ларакансен те сӑмсапа ҫӑвара хуплакан хӳтӗлев хатӗрӗ пулмалла. Ҫул ҫӳрекенсенчен нумайӑшӗ ҫак йӗркене пӑхӑнни, ӑнланни курӑнать. Анчах кунта та кӑлтӑксемсӗр мар. Ҫӑмӑлттайланса сыхлӑх йӗркине пӑсакансен маскӑсӑр ҫула тухакансен те явап тытмалла пулӗ. Черетлӗ рейдра вунӑ ытла протокол ҫырма тиврӗ. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курни, дистанци тытни, ҫакӑ чир-чӗр ересрен сыхланине штрафсем, тен, лайӑхрах туйса илме пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев. Республикӑри кашни районта тата хулара кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ ҫынсем пур. Сӑмахран, Тӑвай районӗнче вӗсем 58-ӑн. Телее, вӗсенчен 49-шӗ сывалнӑ та ӗнтӗ. Чире сарӑлма парас мар тесе мӗнле ӗҫсем туса ирттернине телефонпа район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Ванерке каласа парать. Пирӗн Тӑвай район территоринче ӑҫта ытларах ҫынсем пухӑнаҫҫӗ, ҫав территорисене эпир обрабатывать тӑватпӑр. Пурӗ урамсем, автобус остановкисем тата автовокзал территорисене. 72 пин квадратный метр площадь обрабатывать тунӑ пӗр. Унсӑр пуҫсӑр нумай этажлӑ квартирсенче подъездсене обрабатывать кашни эрнере 2 хутчен. Пурӗ ҫак подъездсене тата квартирсене обработать туса 93 пин ытларах квадратный метр. Коронавирус чирӗпе кӗрешекен медицина ӗҫченӗсем хушма пулӑшу илееҫҫӗ. Унпа тивӗҫтерес енӗпе Чӑваш Ен чи лайӑх 3 регион йышне лекнӗ. Рейтинга йӗркеленӗ чухне укҫа тӳленине ҫеҫ мар, медицина ӗҫченӗсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтернине, ӗҫ тата кану вырӑнӗсене йӗркеленине те шута илнӗ. Раҫҫей правительстви инфекци больницин хӗрлӗ лаптӑкӗнче ӗҫлекенсене шалу ҫумне хушма укҫа тӳлеме йышӑннӑччӗ. Анчах ҫак тапхӑрта вӗсен ҫеҫ мар, васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсен те, поликлиникӑри терапевтсен те ытларах чирлӗ ҫынсем патне ҫӳреме тивет. Ҫавна май вӗсен хӑйсен ӗҫ йӗркине те улӑштарма тивнӗ. Калӑпӑр, васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче эрнесерен килсене каймасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсене республика бюджетӗнчен хушма укҫапа тивӗҫтерме йышӑннӑ. Ҫак ушкӑна васкавлӑ пулӑшу тата поликлиника тухтӑрӗсем, вӑтам тата кӗҫӗн медперсонал кӗрет. Тӳлев тӗрлӗрен 5 000 тенкӗрен пуҫласа 25 000 тенкӗ таран. Ҫак тӗллевпе 28 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Социаллӑ ӗҫченсен те ҫак тапхӑрта пурнӑҫ йӗркине улӑштарма тивет. Ваттисен ҫурчӗсен тата интернат ӗҫченӗсем икшер эрне ӗҫ вырӑнӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫавна май вӗсене те хушма тӳлев пама йышӑннӑ. Вӑл 60 000 тенкӗ таран ҫитме пултарать. Чӑваш Ене ҫак тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 24 миллион тенкӗ яхӑн килӗ. Ӑна 31 социаллӑ учреждени ӗҫченӗ илӗ. Республикӑри коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчленсе пырать пулин те, ҫынсен кулленех ӗҫе ҫӳреме тивет. Ашшӗ-амӑшӗн вара хӑйсен пепкисене ача садне ямалла. Вӗсем валли ятарлӑ ушкӑнсем йӗркеленӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 200 ушкӑнра шӑпӑрлансем тавракурӑмне аталантараҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ӗҫлет, аслашшӗпе асламӑшӗ аякра пурӑнаҫҫӗ. Кун пек чухне шӑпах садиксенчи дежурнӑй ушкӑнсем пулӑшаҫҫӗ те. Республикӑри 99 ача-пӑча пахчине пӗтӗмпе 2100 ача кулленех ҫӳрет. Ача-пӑча пахчинче вӑй хуракансем карантин тапхӑрӗнче ачасемпе уйрӑмах тимлӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни, вируссенчен сыхланма ятарлӑ хӳтӗлев мелӗсемпе усӑ курни пӗлтерӗшлӗ. Ятарлӑ ушкӑнсем хуласенче ҫеҫ мар, район центрӗсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Ача-пӑча пахчине лекес тесен ашшӗ-амӑшӗн заявлени ҫырмалла, ӗҫ вырӑнӗнчен ӗҫлени пирки хут тӑратмалла. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче республикӑра ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Апла пулин те ҫакӑ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен алӑ усса лармаллине пӗлтермест. Вӗсем кӗрхи сивӗ кунсем ҫитиччен юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрле текен каларӑша ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа паянах хутса ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетме пуҫланӑ. Кӑҫал Чӑваш Енре юрӑхсӑра тухнӑ 34 хурана тӗпрен юсамалла. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене 23 ҫухрӑм майлӑ улӑштармалла. Вӗри шывпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсем те кивелсе пыраҫҫӗ. Ҫӗннисене 24 ҫухрӑм хывмалла. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑшӑ пыракан пӑрӑхсене шалтан ҫуса тасатма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакна 4 пине яхӑн нумай хваттерлӗ ҫуртсенче туса ирттермелле. Ҫулла ҫивитти ыйтӑвне те мала кӑларӗҫ. 68 пин тӑваткал метр лаптӑкра ӑна улӑштармалла. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пур ӗҫе те вӗҫлемелле. Ҫак тӗллевпе тӑрӑшаҫҫӗ паян ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем. Хӗл кунӗсенче ҫанталӑк улшӑнса тӑнӑран ҫул-йӗр те самай пӑсӑлнӑ. Вырӑн-вырӑнпа асфальт ҫурӑлнӑ, шӑтӑк-путӑк пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫул-йӗр строителӗсем ҫак пӑтӑрмахсене пӗтерес тесе тимлеҫҫӗ, тӗрлӗ вырӑнти ҫулсене юсаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксем руль умӗнче ларакансене пысӑк чӑрмав кӳреҫҫӗ. Кун пирки водительсем социаллӑ тетелсене те вырӑнтанах сӑн ӳкерчӗксем вырнаҫтарса пӗлтереҫҫӗ. Акӑ Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнчи сарлака ҫул та хӗл каҫа самай пӑсӑлма ӗлкӗрнӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем хальхи вӑхӑтра шӑпах ҫак лаптӑкри ҫула юсаҫҫӗ. Малтан ҫиелти сийне илсе ӑна пылчӑкпа тусанран тасатаҫҫӗ, унтан вара ҫӗнӗ асфальт сараҫҫӗ. Чукун ҫул куҫ умӗн ҫывӑхӗнчи лаптӑка юсаса пӗтернӗ ӗнтӗ. Кун хыҫҫӑн Сӗнтӗрвӑрри ҫулне юсама палӑртаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарта пӗтӗмӗшле 20 пин тӑваткал метр ытла ҫул ҫинче шӑтӑк-путӑк асапланӑ. Ытти ӗҫе те ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Ӑшӑ кунсем ҫитнӗ май сӑвӑссем чирлеҫҫӗ. Вӗсем вӑрманта кӑна мар, пахчара та тапӑнаҫҫӗ. Ҫак хурт ҫыртни сиен кӳме пултарать. Паянхи кун тӗлне сӑвӑс энцефаличӗпе чирлекенсене республикӑра тупса палӑртман. Ҫапах та хӑрушлӑх пур. Ҫурхи ҫуллахи кунсенче эпир вӑрмана кайма кӑмӑллатпӑр. Анчах чылай чухне йывӑҫ-тӗм ӳсекен ҫӗрте пӗчӗк ҫеҫ сӑвӑссем пуррине шута илместпӗр. Вӗтӗ хурт-кӑпшанкӑн сиенӗ вара самай пысӑк пулма пултарать. Сӑвӑссем ҫынсен е чӗрчун юнне ӗмсе пурӑнаҫҫӗ. Сӑвӑс ӳт-тире тӑрӑнчӗ пулсан пӑлханмасӑр юн ӗҫенрен хӑвӑртрах хӑтӑлма тӑрӑшмалла. Ӳт ҫинче енчен те сӑвӑс курсассӑн хӑраса ӳкмелле мар, сӑвӑс ҫывӑхри поликлиникӑна е травмпункта кайма тӑрӑшмалла. Ҫывӑхра поликлиника ҫук пулсассӑн харкам хӑй килте те пинцетпа ҫакна кӑларма май пур. Сехет часовой стрелкӑна хирӗҫ тетпӗр ӗнтӗ, пинцетпа ҫавӑрса кӑларма тӑрӑшмалла. Кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫав вырӑна йодпа сӗрсе ямалла. Сӑвӑсне ҫавӑн пекех таса савӑта хурса хупласа Центр гигиены эпидемиологине пама пулать. Пӗтӗм сӑвӑссенченех хӑрама кирлӗ мар, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ нумай тӗрлӗ сӑвӑссем пулаҫҫӗ. Вӗсенчен ик-виҫӗ тӗрлӗ сӑвӑс ҫеҫ йывӑр чире яма пултарать. Вӗсенчен пӗри ӗнтӗ клещевой энцефалит тетпӗр. Инкеке сирекен шанчӑклӑ мел энцефалитран прививка туни. Иммунизациленӗ хыҫҫӑн кӗлеткене ҫирӗпленме ик эрне ытларах кирлӗ. Ҫапах та вӑрмана е парксемпе сад пахчисене каяс умӗн ӳт-тире лайӑх хуплама манмалла мар. Вӑрӑм ҫанӑллӑ кӗпе тетпӗр ӗнтӗ, ура тӑхӑнмалли те веҫех хуплатӑр, мӑйсемпе пуҫа та хуплама тӑрӑшмалла сӑвӑс кӗрсе ан лартӑр тесе. Ҫавӑн пекех репеллент тетпӗр ӗнтӗ, хӑратмалли тӗрлӗ средствӑсем пур, вӗсене сӗрме тӑрӑшмалла. Уҫӑ ӳте япаласем ҫине те ҫав репеллентах сирпӗтме тӑрӑшмалла. Ака уйӑхӗ пуҫланнӑранпа сӑвӑс ҫыртнипе сыватмӑшсене 130 ҫын, вӗсенчен 63-шӗ ачасем пулӑшу ыйтса пынӑ. Сӑвӑс энцефаличӗпе чирлекенсене республикӑра хальлӗхе тупса палӑртман, анчах та пӗр ҫыннӑн сӑвӑс боррелиозӗ пулнине ҫирӗплетнӗ. Пӗлтӗр ҫакнашкал 18 тӗслӗх шута илнӗ. Тӗп хулара ҫеҫ кӑҫал сӑвӑссенчен 1 миллион та 800 тӑваткал метр лаптӑка сиенсӗрлетмелле. Хальлӗхе ку ӗҫе ҫанталӑк йӗпе те сивӗ тӑнӑран тытӑнман-ха, сывлӑш ӑшӑнса ҫитсен специалистсем палӑртнине пурнӑҫа кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков. Чӑваш автономийӗ никӗсленнӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавра ҫула халалланӑ уявра пысӑк йышпа пухӑнасси иккӗленӳллӗ. Ӗҫ-пуҫа паянхи лару-тӑрӑва шута илсе йӗркелеме тивет. Ҫавах та халӑх мӑнаҫлӑхне, вӑй-халне, ҫирӗплӗхне кӑтартса паракан проектсем чылай пулӗҫ. Чӑваш наци музейӗ тӑван ҫӗрӗн мухтавлӑ ҫыннисемпе ҫӗнӗ мелпе паллашма йыхравлать. 100 ҫул, 100 ҫын. Шупашкар урамӗсем ҫывӑх вӑхӑтра паллӑ ҫынсене сӑнлакан илемлӗ картинӑсемпе пуянланӗҫ. Владислав Кондратьев ӳнерҫӗ Чӑваш наци музейӗпе пӗрле ҫак кӑсӑклӑ проекта пурнӑҫа кӗртес тесе тӗплӗн ӗҫлет. Тӗп хуламӑрӑн урамӗсемпе киленнӗ май кашни иртен-каян республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе те паллашма пултарӗ. Ҫак картинӑсенчен эпир репродукцисем тӑватпӑр та. Ку вӗсем пӗтӗмпе пирӗн паллӑ ҫынсемпе ҫыхӑннӑ картинӑсем. Ҫавсене вара урамра вырнаҫнӑ ҫуртсем ҫине е картасем ҫине вырнаҫтаратпӑр. Кунта сӑрпа тунӑ картинӑсем те пулаҫҫӗ, графика та пулма пултарать. Ҫак паллӑ ҫынсен фотографийӗсем, вӗсем республика валли мӗнле ырӑ ӗҫсем, мӗнле паллӑ ӗҫсем туни ҫинчен каласа паракан информаци те пулать. Ку проект вӑл урамсене тухнӑ проект кӑна мар, эпир ку куравӑн электронлӑ мелпе те туса интернет уҫлӑхне уҫӑмӗнче кӑтартасшӑн. Тата тӗрлӗ районсенче, тен, пирӗн республика тулашне те ҫак куҫса ҫӳрекен вариантне ярасшӑн. Картинӑсене кирлӗ формата куҫараҫҫӗ, ун хыҫҫӑн ятарлӑ техникӑпа пичетлеҫҫӗ. Ӑсчахсем, ертӳҫӗсем, ҫыравҫӑсемпе артистсем, спортсменсемпе вӗрентекенсем хӑйне евӗрлӗ куравра вӗсемпе ҫывӑхрах паллашма тата сумлӑ ӗҫӗсем пирки пӗлме пулать. Проектпа ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ырӑ пуҫару хула урамӗсене илемлетнипе пӗрлех Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗн ячӗсене халӑх асӗнче упрама та пулӑшӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене Олег Николаев пурнӑҫлама пуҫланӑранпа 100 кун ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта мӗн тума ӗлкӗрнӗ? Малашне мӗнле ӗҫсем пурнӑҫлама палӑртать? Олег Алексеевич ыран ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 14 сехетре пресс-конференци ирттерет. Журналистсен тӗлпулӑвӗ дистанци мелӗпе иртет. Наци телевиденийӗпе пресс-конференцие тӳрӗ эфирта курма пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.